Yeah, welcome back to the YouTube channel. Mama cameras. Basi maripoti otsimikizika akunena kuti Henry Damiba amene ali president wakale wa dziko la Burkina Faso wagwidwa ku dziko la Togo komanso ndi kupangidwa extradited kapena kuti kutumizidwa kupita naye ku Burkina Faso kuti akalandire chilango choyenerera. Yes, so why munthu amene wagwira chifukwa pa 3rd January actually, sorry, mwezi uno panamveka kuti ku Burkina Faso kumafuna ndithu amafuna amuphe Ibrahim Traore. Yeah, so amene amapanga plani ya zonsezi ndithu anali Henry Damiba amene ali president wakale wa ku dziko la ku Burkina Faso. So tikuzipatsani tsatanetsatane wa nkhani yonse imene ili kuti tione kuti zikhale bwanji. So anyway, mkulu ameneyu analamulira dziko la Burkina Faso kwa miyezi yokwana 8. By the way, pachana nayenso ndithu dziko liso anachitanso chongolanda. So after atalanda pamene amamukweza Ibrahim Traore kukhala tsopano, that was 2022, tinapangaso video yake so pamene amapatsa ukomanda. So Ibrahim Traore atanoza kuti actually yes, asilikali tatenga boma, komabe still sitikuonabe kusintha. Tikuonabe kuti mabezi a France ali konkuno chilichonse chili konkuno pabe chimene chikusintha. So iyeyo ndi pamene ankaganiza zotenga action yolanda dziko la Burkina Faso. So after miyezi 8 ali mu office, mkulu amene ndithu adamulanda dziko iyeyo tsopano mukudziwa kale khu imene makhalira most of the times amangomuza ule ngati mufuna kupita ku exile mukapume pirani ndi kuti kwina kwake. Ndi mkulu Henry Damiba anapita ku Togo kumene amakhala kumeneko. Nde iye uja mlomoti akhala mutazipuma kumanozo anayambaso kupangaso maplani ena makupanga pa plot ziwembu zofuna kuti amuphe Ibrahim Traore kanako abwere tsopano adzatengeso boma. So umu ndimene adachitira mama ndalama zambiri zikuchokera ku dziko lichano la Ivory Coast kumene ndithu zikumachokera kweni kumene zimachoka kumene kuzichokera kweni ndi ku France. Ndalama zokwana 180 something million US dollars. No, sorry, 100,000 US dollars, not million, sorry, kama 100,000 US dollar madola zitukamba apawo. So kutumizidwa from kuchoka ku France kupita ku Ivory Coast. So from Ivory Coast kumapita nsopano ku Togo. So no president amene yuyu wakaleyo nda amene sopano kumapanga plan kuti tipange bwanji. So nkhani ili apa ndino kuti kupanga plot, kupanga ziwembu zonsezi kuti achite zinthu mu Burkina Faso sikuti kumakhala tena kuti external job only. Sikuti kumakhala zoti abanga plot chiwembu chimene ndakunja okhaya, komanso paliso inside job, paliso ndithu enaso ankatikati mkatikati mudzikomo muliso enaso amenenso ndithu akumatengaso nawo gawo. So anyway, anamangidwa kale, pali mapilot okwana 3, mmodzi mwa iwo ndi amachita kuti Kuli Diati amene ndithu captain, senior captain, komanso ndi air ndi pilot ndithu captain komanso pilot woyendetsa ndege uja munthu wamkulu ndithu yeyo dzina lake Kuli Diati. So mkulu ameneyu adalandira ndithu ndalama zokwana 15,000 US dollars. So anapangidwa contacted operation. Okay, kukambirana kwawo kumachitika kudzera pa app kenakake kamachita kuti Zangi messaging app. Kazangi umatha kungolowa kusaina popanda nambala chanchani iwe nkumaona ngati kuti make uli safe. Kazangi kamene kaka kama kangati mina messenger kama kaka something like that.
Kaikhala messenger, kaikhala mu, kaikhala chani. Komano is something that anthu amugwisa ntchito popanga polumikizana. Hello, muli bwanji. So anagwisa ntchito kamene kaka app kamene kaka kochito ndi Zangi messaging app ndi pamene amalumikizana ndi senior pilot amene kuli Diat ndi kumpasano $15,000. Koma ndalama zimene zimachoka straight direct kuchokera kwa Henry Damiba amene ali president wakale wa dziko la Burkina Faso. Anzawo amugwisa ntchito anthu ena koma iyeyo nditu anali yekha nthu personally kutumiza ndalama zakachitala. Okay, zafika. So plani yoyamba imene ungapange anamuuza kuti akulu pali barracks yaikulu kwambiri Saponi, imechedwa ndi Saponi barracks imene ndimene anamuuza kuti choyambirira pakufunika drone, pakufunika nthubo kwamba limene litumize limene likafike kupanga strike kumene kuti fatika kupanga strike malo amene ajawo tikhanga tapanga weekend tapanga yani weekend kufoketsa security chitetezo mudzikomo. Then afterwards mzampanga strike Ibrahim Traore pomupha. So actually kuti ankulu amene adzabwere kudzalenga dziko lijaso. So anyway, plan ija inagwidwa tukudziwa kaleso kuti pacha kuliso ku Burkina Faso kuliso Russian intelligence ku Burkina Faso ndithu amathandize pacha ku Burkina Faso even kuli ma satellite even amathandizira ndithu kumbakhuza ndi ma threats zina amathaso kwadziwitsa amathaso okhasa apapa anambaso kujairaso amadzudzu kuti apa makuti sizathu zongogona zoti kumangogona nkudzuka ya kumano anzathu panopa tsopano ali tikrizana kuti ali strong panopa chifukwa cha ziwembu maso zochitika panopa amakhala amagona ndiso limodzi likuyang'ana ali very late, right? So izo ndi zimene ndithu amakambirana komano actually plan yawo inapanga exposed kugwisa ntchito intelligence ya ku Burkina Faso ataidziwa kenako anagwira mapilot aja kenako anavomerezanso kuti ndizoonadi ife tinapanga plot zimene zizi. So chilichonse chinakhala kuti chili pa mbalang'amba pa mtunda. So therefore what happened, anayamba natsopano kulumikizana ndi Burkina Faso inayamba kulumikizana ndi dziko la Togo kumene kunali Henry Damiba. So afterwards last week anampanga detain, anamugwira. After kumugwira ndikumuza nkulu amapatu iweyo palibe chimene ngachita pa kumano tikupanga extradite tifati kutumize ku Burkina Faso. Tifati iweyo kumene ku Burkina Faso ko kumene kunditu iweyo wapalamula. So anamugwira afterwards ndikuntumiza ku Burkina Faso kumene kosopano tione kuti sentence zina zikhale zotani kuti nkulu ameneyo apezeka olakwa chifanansi kumakhaso pa chamakoti nde zikatelo tione kuti zikhala bwanji. Guys, thank you so much. Ndimeneyo Henry Damiba ndithu wa gwirwa Malawian cameras.